Quay. Quay phim hả? Ê, quay phim nữa vậy. Có YouTube, có quay cái này. Kă đĭ anŭn. Kă ñăm. Yă tơi. Chào anh em nha. Đây là các anh em đang gặt lúa. Bên kia là rừng núi nha, nhớ nha, đây là rừng núi nha, rừng núi xa nha, đây này. Xa nha, đấy. Mùa này là anh em làng Plei Gle mà tin là làm gặt lúa rồi. Sắp bắt nước rồi đấy. Sắp ăn rồi. Đây, người ta rạp xong rồi, chuẩn bị trên đường đây này, trên đây có xe cày này. Ở đây không có đâu. Đây, đây đã, năng lượng đã. Đây đã. Tăng ca nha mọi người. Tăng ca chưa có trong. Anai čơngeo mơ̆n. Yă tơi dơ̆ng anai. Nah, nao mă tui bơ̆n dŏ guan đơi. Bơ̆n čang ta dŏ anai. Nô, mă tui. Bơ̆n. Djơ̆ 2009. 2009 mơ̆n. Wow, 16 thŭn anai čơwen kơ. 2009 kơ. Ngui ta mơ̆n, mă tui, mă tui mơ̆n dih, ngui gra ta mơ̆n čah. Hă? Ta mơ̆n mă tui anai, WC yang aja. Dih ta mă tui ta, ču dih ta čang kơ mơ̆, nă lô, hưt ču kơ. Nah, glan nah, glan. Pơ glan lah. Glan tŭ tê anai. Hăng ia anai, tŭ kơ lĕ lăm ia ƀuh ta mĕ kơ. Pơ ung lăm ia. Taih anai glan anai nô. Mơ̆ či ơ. Anai, anai, mơ̆ čah, anai, mơ̆ čah răm anai. Răm anai glŭk. Anai čah dua boh mĕ yơh. Dua boh mĕ. Čah mơi ƀu tŭ kă kă lĕ. Čah kơi glăm. Anai tơ̆ng gŏp anai nă. Kơi soi anai nă, glăm nă. Này nè. Chào anh em nha. Mình là ở Lăng Tây. Krăng. Quay ƀiă anai nă, kah mă kơi nă. Ƀiă anai kah mă kơi ôh, bơ̆n. Yang ƀiă mă kơi, ñu kah mă kơi ôh, ƀiă anai nă. Bơ̆n anai kơ dŏ kơi lah, tŭn tŭn tơ̆ng lah. Hă? Kơ tha mă tơ̆ng kơ. Kơ kah mă kơi lĕ kah ră anai. Anai glông anai bơ̆n. Ô, glông lĕ nô. Anai glăm mơ̆n ta guăt ƀiă. Mă mŭk phŭk, mŭk djai ƀiă. Jik đơi, mŭt mlam mă jik. Sáu bảy yơh kơ jik hla. Hĭ, sat anai. Yơh hla tŏ hĭm. Jik kơtai. Čăm ƀŏk ngĕč. Yơh, kơ lăi dih yơh. Hăng ƀâo tơm lĕ. Ñu mă lĕ. Hă? Kơ tơpăn hă? Hăng ƀâo kơ tơpăn. Nu, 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 nu. Yơh, thank you.